Bismillahirrahmanirrahim. Engka tau mate isuroki solo, menjadi tradisi. To bawaan pello naisolori tau amateangengnge supaya iya paro nalliangeng anre, narekko napalenna iyaro anrewe nallie dari sadakah atau pabberena tau engkae malaya, maka itu sunnah hukumnya kita makan. Nasaba dibolehkan memang. Ini penting upapahangiki, nasaba engka dua tellu tu paccarama langsung naponis makkeda haram manre ko bolana tau matewe. Narekko engka tau mate, ko engka gaga napalenna de nawedding yanre. Tapi iya ko laowi maccarama nialeng ampello maderri nalamo. Iya. Ko mataksiai. Wallahu alam. Itulah hukum yang mereka biasa pakai. Kemudian, sitongenna iya taksiae, meloka pangoloangengngi makkeda iyatu sitongenna allalengenna siddie ata, mappammulai alam ruh ka alam rahim, nappa lokko lino, nappa lokko kibburu'e, makkedaki alam kubur, ilalenna kibburu'e engka renrinna, paddenrinna kibburu'e iyanaro yaseng barzah. Iya ku ipabbicara Indonesia makkedaki tirai. Iya ko ipabbasa Ogi makkedaki sampirang. Itu barzah yang bisa tembus pandangannya ke alam akhirat, wedding to tembus lokko lino. Iyanatu ampai tau matewe wedding satu naita keluargana ko lino. Nasaba manessa itu pakkitanna tau matewe karena dia melihat dengan pandangan ruh. Makkotoparo paimeng parengkalinganna tau matewe manessai naiya tau tuoe. Apa iya tau tuoe maderri tagganggu parengkalinganna, iyanatu to makkeda mataru-taruni. Makkedaki buta-butani. Kalau ruh itu tidak. Na engka tu pakkita tennia mata. Makkedami tu idi biasa mata bateng, tennia. Memang ruh. Iya tu teko matinroi nakatulu-tulu makkita. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau katulu-tulu ko matinroi na makkita padahal matanna tatutu? Iya ko makkedaki mata ati, na deni pake mata ati ko to matinro? Tenang, nama gere. Inilah misteri yang kadang dikaji ulama-ulama kita. Dan banyak orang tidak bisa memecahkan ini dengan pendekatan sains. Jadi, ko makkeda paddissengeng ilmu pengetahuan teknologi melo ipake, makkeda iyaro tau matinroe maderri ko nalellung iya sujangeng atau katulu-tulu lai gasa, mapeddi maneng alelena padahal degaga gessai. Itulah ibarat ketika orang disiksa di alam kubur. Wedding jaji de nigessa watakkalena tapi masessa. Nasaba magai? Karena ruhnya yang disiksa. Iya ko engka tau de natepperi paccalla kuburu, tatanai bawani makkeda iya ko nalaga ko sujanga ko matinro ko katulu-tulu ko maga museddi ko moto ko. Padahal degaga gessa ko. Okko topo yase'na kasoro'e matinro. Magi na mapeddi maneng alelemu ko moto ko. Ini kan pertanyaan. Iyaro tau katulu-tulu malao lisu lao Jakarta mabbalanca padahal 5 mi menne matinro. Tennawa-nawai gere. Mata aga napake makkita, na de nabbicara timunna tapi dia bisa bicara. Dia bisa melintasi waktu dengan cepat, padahal metta prosesna ro, naita alena maccenne, padahal cinampa mi matinro. Inilah yang sebenarnya sering diungkap ulama di dalam tasawuf. Apa makie? Iyaro Puang Allah Ta'ala, tubuh kassara, nyawa, rahasia, ruh, jiwa. Ya dah? Iya pakakasata idi. Tubuh kassara makadaki polokki tanah. Walaupun unsurnya kan apa? Api, angin, wae, sibawa tanah. Makkeda mape degaga awa api pita, iya ko macaiki mapella leleta. Unsur wae engka ko watakkalewe, unsur tanah. Makkeda mape de namatanrang. Makko memeng nasaba sigaruni. Iya ko engka tau lao melli tello sira, nappa melli tarigu silitere, nappa melli mentega sitengnga kilo, nappa nabalender mancaji roti, tedde tellona. Ko mancaji roti ni. Tapi unsurna engka ilaleng. Unsur tana, unsur api, wae sibawa anging engka moko tu. Iya matotu naseng te matu sempajang. Pa iya ko tettongi, sipa'na aga ko tettongi apie, angingnge roko. Wae suju, tanae tudang. Maka iya ko tettongi makkeda lipu, iya ko roko makkeda ha. Iya ko suju makkeda dal, iya ko tudangi makkeda mim. Jaji okina Ahmad. Iya matoro. Iyanatu nakaji tau pattasawuf riolo, iyanatu napatteppuangeng namaderri malasa ulu tauwe. Makkeda iya ko de muissengngi niga iko, niga poleangemmu, aga ta kega tana, kega api, iyanatu namaderri napusa tauwe. Padahal namole na de to napahangi. Ini penting saya sampaikan dulu. Makkeda iyatu watakkalewe tu buka sara polokkiro unsurna. Kemudian engka yaseng rahasia, itulah Nuru Muhammad. Engka to natiupka Puang Allah Ta'ala tidak diciptakan. De napancaji Puang Allah Ta'ala, makkedami, "Wa nafakhtu fihi min ruh." Ditiupkan, dihembuskan. Jadi iyaro ruhe nahembuskanmi Puang Allah Ta'ala lokko idi. Engka siddi kissa pura baca dalam satu riwayat, makkeda iyaro tauwe narekko 1000 taung purana ipancaji ruhna nappai pasiruntu watakkalena, okki laleng di dalam rahim ibunya. Pa iyatu alam ruh, nappa alam rahim, nappa alam dunia. Iyako alam ruh, makkeda 1000 taung ipancajinna ruhe nappa siruntu watakkalena okki laleng dalam alam rahim. Siaga ettana ko alam rahim? 9 bulan, 10 hari yang normal. Tapi ubaca ko sejarah, engka tau itampu 2 taung 8 uleng. Imam Syafi'i itu lebih 2 taung menurut riwayat. Tuo maneng isinna nappa jaji. Iya. Rata-rata wita Imam Malik lebih sitaung. Abu Hanifah juga demikian. Wallahu alam, cuma memang engka to pendapat makkeda de, demi naissengi tauwe riolo makkeda siattaung ettana natampu nasaba de napake kalender. Makkiro, engka pake alasan makkoro. Tapi rata-rata engka penjelasanna tau panrita makkeda iya nengka tau metta itampu macca tu. Kalau dia lama di dalam kandungan, iya najaji itu nanae macca. Iyatu onro accana Imam Syafi'i, Pak, iyako mabbacai natutumi bo'e siwali. Iyako nalampani bo'e makkuae, nabacai sebelah kanan, natutui kiri. Apa kapan nabaca ro sebelah kanan, naliweng pakkitanna lokko sebelah kiri, napala to iyatu sebelah kiri. Masken memang mi otakna, itu kesaking cerdasnya itu Imam Syafi'i. Jadi, makkeda kamaki, makkeda ro Imam Syafi'i, makkeda magguru pada idi, makkeda iyo pu idi, maderri baca ke 10 de mopa ni apala, iye lena cicemmi lalo, iye ko mabbaca natutui siwali. Iyako sebelah kiri nabaca natutui kanang. Iyako kanang nabaca natutui kiri, apa kapang malliwengi matanna lokkoro, napala tu iyaro siwaliero. Iyanatu ampai kitta'na Imam Malik, massebbu haddesa'na, aserami essona napalai. Na Imam Malik de napalai kitta'na. Al-Muwatta Malik itu kitab hadis pertama sebelum Bukhari Muslim. Itu kitab hadis tertua, Al-Muwatta Malik. Napala Imam Syafi'i isa'na. Iyanatu wettunna melo lao magguru ku Imam Malik, nakkeda Imam Malik, "Engka kitta'ku, agguruini jolo." Makkeda Imam Syafi'i, "Uapalani isa'na." Naseng aga na uwa. Na iya moki de uapalai. Itu onro accanengnge. Itu kecerdasannya Imam Syafi'i. Makanya umur 9 tahun hafal Quran. Nappa makkapala Quran, de napala pada mi dakkoroe. Katu pakkapala pada mi dakkoroe, napala mi Quran de nisseng bettuangenna. Imam Syafi'i nisseng bettuangenna, nisseng hukum-hukumna ayae. Sehingga dia sudah paham betul Al-Quran di umur 9 tahun. Massebbu tu haddesa napala, napala Korangnge, tapi dua tu pendapatna matu, engka qaulun qadim, engka qaulun jadid. Engka pendapat maddimonri, engka pendapat maddiolo. Wettunna magguru ko Abu Yusuf, muridna Abu Hanifah di Irak, iyana riaseng qaulun qadim, pendapat maddiolo. Magguru ko Imam Malik, kemudian ke Mesir mengeluarkan fatwa, itulah qaulun jadid. Iyanatu nengka iruntu matu makkeda Imam Syafi'i, iya ko tau mate, lai baca Fatihah, de nalettu. Sia-sia saja. Jadi pahalanya tidak sampai. Pendapat Imam Syafi'i, diga kutipi Syekh Ibnu Katsir dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir. Jadi, iyanatu napake tauwe de napalabai mabbaca Fatihah lokko tau matewe. Padahal di dalam kitabnya Imam Syafi'i mengatakan mustahab menghatamkan Al-Quran kepada orang yang meninggal. Iya ko engka tau mate, de nakkeda sunnah, makkeda mustahab. Makanja ipatemmaka Korang ko engka tau mate. Magai, itulah qaulun jadidnya. Makkeda magi je pendapatna Imam Syafi'i na mega ladde engka matteangngi engka palabai. Iyaro pendapat maddiolona sibawa pendapat terbarunna. Nasaba mabbacai, maggurui tau panrita nonroi magguru, genna'ni dua gurunna ro, beda, berubah pendapatna. Napala haddesae, napala Korangnge, tannia haddesae pabarubai, aganna pale, pemahaman ulama terhadap hadis sehingga dia mengatakan bahwa sampai ketika dibacakan Al-Quran. Abu Yusuf natuppaui, iyaro Abu Yusuf muridna Abu Hanifah, makkada ubacangngi Korang, berdiskusika sibawa Imam Syafi'i, na iyaro Imam Syafi'i napaui makkada mustahab, bettuanganna makanja narekko engka tau mate nipatemmaka Korang. Padahal Abu Hanifah tidak membolehkan. Iya muridna Abu Hanifah, Abu Yusuf, nangajiangengngi Abu Hanifah, padahal de nengka nassuroangengngi. We, magi nengka Abu Hanifah mappannippiangngi alena okko Imam Syafi'i, okko Abu Yusuf, makkada, bacangnga Korang, nasaba iyaro baca Korangnge lettu okko tau matewe, urasakan sampai pahalanya. Iyanatu nengka pendapat okko kita makkada, mate mani Abu Hanifah, nappa nassuroangengngi bacang Korang tau matewe. Iyatu ko tau de napahangi nasedde anale akkalengnge mangkape tau mate menre mabbicara. Itu atas mimpinya Abu Yusuf ketemu dengan Abu Hanifah. Makkiro. Jadi di situ kaidahnya. Nah, ini penting. Itu ampai ko engka idi mate tau, ipatemmaka Korang. Mappatemma mo Korang mo je tekko? Oh iya, alhamdulillah. Iya, patemmakangngi Korang. Ya, ko engka tau makkada de nalettu, nasaba berdasarkan tadi pendapatnya Syekh Ibnu Katsir, dia mengutip pendapatnya Imam Syafi'i, itulah alasannya. Nasaba pendapat maddiolona Imam Syafi'i napake, bukan pendapat terbarunya. Makkiro. Jadi di ustaz e madari tu pura yattengi palaba si, ko mage, ko runtu'i dallelena. Oh, ternyata wedding. Biasa iya, Pak, wettunna ko engka anana itoja nataritai cammi yawana tojangnge, makkedaka, "Maneng kai tari cammi de gaga gunana." Tapi setelah saya membaca, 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 menemukan ternyata itu ilmu jin, bahwa Ummi Sibyan tidak bisa mengganggu bayi yang diletakkan cermin di bawah ayunannya. Ummi Sibyan itu adalah jin yang ada di dalam cicak, yang bisa membunuh janin dalam kandungan. Maderri tu engka anak teppa marra bawang alena, de gaga, de nengka dipeddiri. Teppa marra bawang alena, maderri marra lekke'na, marra poncinna, marra bitina, mappada ko pura galesse. Itu adalah Ummi Sibyan yang mengganggu. Makanya cermin adalah salah satu alat yang paling cepat mengusir. Nah, itu ipaddissengenna tomatoa riolo. Itu ampai natari cammi yawana tojangnge, ko tannia cammi piso iyaro lalae. Yang model cermin, mangke pantula kacana. Makkitu. Dan ternyata saya tanya kepada ke jamaah, saya punya jamaah, itu pemelihara tuyul. Napoanga langsung. Makkada, "Saya itu, Pak Ustaz, pelihara begini. Tapi saya tidak kasih tahu namanya, tapi naupodangi," makkadaka, "Aga pantanganna supaya de nale gagae?" Nah, salah satu kuncinya itu tidak diambil uang, suroi makkibua kotak, yang kemudian itu di dalam kotak itu cermin. Nappa koro nataro dina, de tu nulle malai. Itu ilmu yang disampaikan. Jadi, ini ilmunya para pemelihara tuyul. Yaitu ampai di okko bangnge de nulle malai tuyul e. Nah, jin tidak bisa ambil. Itu rahasianya sebenarnya, tapi ternyata rahasia. Saya buka itu selama ilmu itu bisa dipakai. Ya, tapi ya ko haddesana tasappa de gaga. Itu kadang ilmu hikmah. Kemudian, iya ko ki laleng wettanna indo ka suruga to. Dalam perut ibu itu surga. Ina tu ampai makkeda Nabitta, iya ko meko mimmau baunna suruga, maka ciumlah bayi yang baru lahir. Karena itu persis sama. Nah, jadi iya tu ampai nanae baru jaji sirupa mitu baunna, mabbau, istilahnya makkedami di mabbau anak lolo. Itu bau surga, karena hanya Rasulullah yang pernah mencium bau surga. Ya, jadi makkiro, ina tu nakkeda Nabitta, kalau persis baunya surga itu seperti bau bayi yang baru lahir. Ina tu ampai engka tau panrita suroki makkeda iya ku bau nanae, Dari kanan kita baca salawat, kemudian ke kiri baru ubung-ubungnya. Kemudian kita berdoa supaya kita dipertemukan dengan bau itu nanti kelak di hari kemudian. Iyatu ko to mabbau anana biccu. Yo pudi maderri bau bawami, makko bawami inga'na de. Itu tidak membaca doa. Ini kadangkala jadi ini. Jadi, kemudian di alam rahim, lahir ke dunia, ka ko alam rahim degaga to, degaga napigau nanae. Itu surga karena dia dijamin makanannya melalui plasenta. Lahir ke dunia, siaga ettana, likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in. Makkeda Nabitta tungke-tungke sewwa-sewwa engka maneng wettu ingalana. Na wettu ingalana ummakku antara 60-70 tahun. Demi metto nametta tutuo umma'na Nabitta. Karena memang doanya Rasulullah, jangan terlalu panjang umurnya. Nanti kelak kalau dia melakukan kesalahan, banyak dosanya. Dan dia tidak terlalu lama dihisab. Jaji paddoangenna Nabitta ko Puang Allah Ta'ala, "Eh, Puang, aja namalampe umma'na, umuru'na ummakku. Aja namalampe." Apa engka motu dapi 100 taung umuru'na umma'na Nabitta, tapi ais, dua mi kemungkinan, iko tania pangonrona cau monrong alena cau tuo. Iya, pattujunna meni tu maraja. 60-70, namo makkibua dosa kade to namaladda to. Maga umma'na Nabi Musa, umma'na Nabi Isa, engka sampai 1500 tahun. Bayangkan ko 1500 taung umuru'na tena boto. Paling maria 1300 tau boto. Iya umma'na Nabitta ko 60-na tau, 70 taung, ai de. Paling matanre 30 tau boto, iya tu napaja, pa de nanulle lari ko naliweng. Artinya dia bisa diselamatkan. Ini yang harus kita hitung-hitung, makkeda magi umma'na Nabitta namaponco sunga'na. Karena memang doanya Rasulullah, jangan terlalu panjang, nanti kelak terlalu lama dihisab. Metta ladde paressa. Kemudian makkeda Nabitta aja nasogi ladda seperti umat-umat yang lain. Yatu idi ampai sellengnge, Pak, de tu nengka nasogi ladda pada itu Yahudi makkeda sogi loppo tonga de. Iyana mammula menre dalle na larino situ. Karena memang Nabi berdoa, magai, mitau i Nabitta ko takkalupai na mega ladda itanengngi matu. Ina tu ampai makanja ko to kasi-asi na to mate. Bettuanna de na mega ladda gaga ibawa na to mate, apa de na mega itanengngi. Ka makkiro. Ina tu nengka paddoangenna tau panrita, makkeda kumpulkan kami bersama orang-orang yang sedikit. Hanya sedikit hartanya, tidak terlalu banyak membuat dia terhalangi. Apa engka tau, Pak, menurut riwayat, saddampessi mi sibawa soddo nakatenni, kato makkeda bingku mi sibawa saddampessi, na seyya na tau matu masija tama suruga, Pak, pake kiburu jam-jamanna. Makkeda iya mi aba bingkungnge sibawa soddo e wappunnai, de na siaga cinampe mi. Sisenna ipannippi, laitanai iyaro, lebbini 5 taung itanai, depa naselesai. Namo bingkunna naddemparatto madde nasai maka ape watangnge. Maga pa idi tellue HP ta. Lima oto. Ni motoro isi lappo-lappo, waju-waju ko bolae mappasanga de nengka dipake, terutama makkunraie. Massuro majjai seragam maka ega tasisami napake. Iya, padahal makkeda Nabitta 40 essona wajujue pakeangnge de mupake, itu merintih di hadapan Allah kelak minta pertanggungjawaban. Iya. Tu ampai Nabitta wajujunna lima pasang mi. Lima pasang tu wajunna Nabitta. Ada satu baju besi, ada satu baju yang dipakai sehari-hari, kemudian baju sholatnya itu ada dua. Iyana tu nengka waju sempajanna siddi Nabitta pura nagoncing. Apa napalenna iyo konro tinrona, nalao majjenne. Natakkorewa pole majjenne, nengka cokinna matinro ko riase'na wajujunna. De namelo Nabitta narekko moto i cokinna, ko nagettengngi, nasessa tiro wajujunna ciddie, depa namarakko sehingga dia gunting lengannya. Natappai lima wajujunna Nabitta nasaba de namelo ko tagganggu cokinna matinro. Kemudian dia tutupi surban pada saat dia pakai sholat. Tu akhlakna Nabitta. Iya kapang ku idi wajumi pake lo botting na lo mallakkui coki hais, tappa passerri gemme eleng. Ini kadangkala ini makanya itu adabnya Nabi. Itu ampe Nabitta, Pak, Bu, namo melo yuno agaga, de to namelo, makkeda aja musessai, aja museleng. Itu ampe cicca e make Nabitta, iya ko cicca mi mubampa namate 150 appalanna. Tapi iya ko kedua mubampa kurang itu karena engkau membunuh dengan menyiksa. Iyanatu ampai ko engka gaga de to tu nawedding tunu, mabbunuki pake pattunu, bere-bere de nawedding tunu. Itu dilarang oleh Rasulullah. Makanya Nabitta, Puang Allah Ta'ala mitu maccalla pake api. Aja mupake ko iyaro. Itu, jadi itu ada adabnya itu. Pada mitu tau melo maggere saping, de tu nawedding iya tu makkeda igere saping ko nappa ipalala matanna ro saping siddi mite sibanna igere. Macai Nabitta ki pakitu saping. Makkeda we magi nengka depa mugere muselangi. Kan mega tau makkoro. Apalagi tu mangasa bangkung ki yase'na sapingnge, apa depi? Itu de nawedding. Itu ampai disunnahkan mengambil parang kemudian diletakkan di bawah lehernya. Okko yawana allonna ya sillaka makoni palenna supaya kadde nitai. Sapuru-sapuruni allonna, yako tennangi tamai nappasa'na ya tagereni. Yako massui nappasa'na tagere mabbau tu daginna. Yako tamai nappasa'e tagere de tu nabbau. Itu kuncinya. Jadi, tapi dissa mo namopu imang ero. Aja nani bahas ya. Ya. Yang jelasnya pu imang piso, alli memang ni piso matara ko meki pake, apalagi macai makkaroba te. Ya ko pu imang de nulle melli, tasuro masigi melli. Masjid yang beli. Atas nama inventaris masjid, tapi pu imang parakaiwi. Ya ko taselle imatta palette piso. Apa iya ko pu imang memelli maraji-raji tu? Apa allinna iya tu piso paggere lebih 2 juta. Ko piso paggere yang FDIK itu Jerman, Bohler K1110 itu Jerman, Tramontina itu Brasil. Itu napake arae maggere unta. Ah, iya. Apa, tapi iya kanjana namo 40 sapi tagere de patasai. Engka iya bangku nallenga gurutta Doktor Kiai Muda Abdul Malik Tiba, biasa rupa sangkolena. Patattaunni upake depa nangkawasai. Nalebbini 40 sapi nagere, iya ko bembe siare niga. Depa nangka niasa, dan itu hanya satu kali tarik. Iya narapa mo lima okko alonna sapinge mako nappa iredda nigatta langsung nadapi bukunna itu. Itu tajamnya itu. Iyo pu idi tania bangkung, apa perak ya kibua bangkung. Tania bangkung, perak mi, lailanro mi nancaji bangkung. Jadi dari pabrik itu garegge, dari pabrik gergaji. Gergaji ya kibua bangkung, tania bangkung sitongenna itu, gergaji mi. Ogi e mi macca mamodel, empai napancaji bangkung. Ya ku iyaro nawasangnge memang dari pabrik, itu zero karbon. Jadi de napengaruhi darah. Nah, ya ku iyaro talli makanja, engka lalo to 4 juta yang Damaskus itu. 4 juta pul tanduk. Saya kemarin beli itu ada yang hampir 5 juta. Itu 20 baja digabung kemudian dijadikan parang untuk parang sembelih. Iya. Tapi serre memang tu pake maggere, Pak Bu. Dena, okko maderri ka manenna mita imangi maggere, matoa-toani kasi tuli tak ludak-ludak ni mako. Biasa lalo karuntu paggere dua bangku napake. Nagerereng na cia makanre, nak depareng ro cidi nappa sinale ro sidie. Sebenarnya boleh, yang penting tidak ada jeda. Itu jadi masalah karena tersiksa. Apa iya tu ko matareng ya gaya, maderri tu makkadde sapinge nappa liu pemeng. Nasaba naseng de napura gere. Pada ko engka tau, Pak, na masenso serri, na matarengi ro senso serri e. Ko talleppi okko ajena, de nasadding itu mapesse pi matu, nasalama dara je pi ajeku. Kenapa? Karena tajamnya. Makko matitu olokolo e. Iya ko matarengi agaga de nasadding itu. Yo poko makkunru sipillu-pillu ni allonna mako ai, itu yang jadi masalah. Jadi hati-hati ki, Pak. Namo tu paggere engka to adabna, lagi tanai manengi matu itu. Manu aja takkada sapi, namo manu, itu ampai mega tau de nabarani maggere. Saya de mai tanai, de mai tanai matu maka rejing. Padahal sebenarnya boleh. Kan bacana bismillahi Allahu Akbar to. Atau baca bismillahi billahi Allahu Akbar. Atau bismillahirrahmanirrahim, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Napa bismillahi Allahu Akbar. Idi mani, kega meta pake. To, magampang mo bacana, tabani to. Bismillahi Allahu Akbar. Iya mitu bacana. Ajenne ki jolo nappa maggere, Pak, mega to tu tau manu na jenne ki nappa lena de na jenne. Iya. Sebenarnya sunnah saja, tidak ada kaitannya dengan itu. Cuma alangkah bagusnya kalau dalam keadaan suci kita seperti itu. Dan saya pernah saksikan beberapa kali. Kemudian, Okko lino. Iyatu okko lino, Pak, mega-ega paddoangenna Nabitta tu. Mega-ega. Termasuk itu Nabitta nakkada, "Aja mupalabai ummakku mabela lokko riko, Puang." Jaji, de namelo Nabitta kalau kita jauh dari Allah. Iyanatu ampai, Pak, iya ko engka tau madeceng, yale dalle, yalengi pappenyameng, pakanjaki lalo sempajatta. Apa kapa de namakanja ibadata, pasti napaturungi musibah, ujian. Nasaba makkuairo carana Puang Allah Ta'ala molliki, ka makkeda Nabitta, "Jagaiang aja namabela." Makanya itu kalimat, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid." Kadangkala orang tidak paham itu. Makkeda, "Iya ko sukuruki tambayang, iya ko deni sukuruki kepaccalang." Sebenarnya sederhananya begini, iya ko nikmat dalam rumah tangga Allah berikan sakinah, nalengi atennangeng Puang Allah Ta'ala ko rumah tanggata. Madeceng lakkaita passempajang, aja lalo tajampa beangi agamae. Magai, nasaba kapang tallupai sempajangnge, de tapakanjaki ibadata, maka Allah akan turunkan sesuatu supaya kita bisa dekat. Kan mega tau, Pak, macanri mani lakkainna nappa moto mattahajju. Iya. Apa wettunna makanja siba lakkainna de nassempajang, tuli manontong mi sinetron. Kan begitu. Nallupai massumbangnge. Naduppa asena, nallupai sisenna nanre balao, nappai milodong. Iya wettunna makanja asena pura mabbere selleng, lupa ni massu. Sisenna manre balao mono di subhanallah, subhanallah, subhanallah. Magai, sebenarnya Allah memanggil kita dalam keadaan senang, tapi kita tidak datang. Maka mesti Dia turunkan sesuatu karena Dia memaksa kita datang dalam keadaan merangkak. Kan makkiro, pada mui je tu idi, iya nangka anak-anak tapura ni tacalona, mangingiki calona, de name mainga barasa sisengngi. Kan makkiro. Makko matitu Puang Allah Ta'ala, iya ko nikmat nalekko na de mumainga, pasti napaturungakko nu masalah, nasaba iya pa muaddeppe ko makkiro, kadangkala ka iya pa nahusu sampajanna te ko engka la macanringi lakkainna. Kan masalah pi lakkainna nappa moto massempajang to. Maega tau biasa mattalipong makkoro, "Pak Ustaz, aga sianraka tahajud, aga baca ko to mattahajud, ka mage nasengka jere ko si lakkaiku mage je na kedo salah." Atikku ilalang, alhamdulillah. Apa na de moto mattahajud kene de nakedo salah. Niga millau iyaro, iyanatu nakkeda gurutta, iya ko napoleiko masalah, aja musalahkangi Puang Allah Ta'ala, kapesa i alemu, karena mungkin kau lalai pada saat ada nikmat yang datang. Kan makkiro. Iya ko disi nalengi madisingi na de nato makanja sempajangnge, pasti engka masalah matu tu nabawangngi. Pak, mega tau, Pak, iya wettunna magala e ko makkedde luppa bawammi. Sisenna mapeddi wettunna makkedani Allah Puangnge, nappai maringerrang. Ini. Kadang-kadang kan makkiro. Makanya bersyukurlah dikala kita diberikan kesehatan. Manfaatkan ketika kita diberikan nikmat. Aja talalai, supaya Allah tambahkan terus. Kan makkomi itu. Nah, cuma kadangkala memang Allah ki menguji kita. Yaitu ampai lasai, Pak, de tona iya manenna lasai itu manci masalah. Engka lasa pallegga dosa, Pak, makkeda Nabitta, siesso siwenni mi ummakku malasa, sitau dosani susu ko Puang Allah Ta'ala. Engka to lasa pappakainga, engka to lasa pattattamba teppe. Pattamba teppe, engka to lasa nasaba dalle melo yala. Pa malasa meni nappa engka bali bolana bawangi golla kasi sibawa basukui. Iya. Ada nikmat bisa didapatkan dari situ, Pak. Engka meto tau dalle napi makka makkiro. Engka tu dalle massu dalam keadaan susah, engka to dalam keadaan gampang. Iyana tu nakkeda as-sadaqatu tadfa'ul bala. Abbere memenni sebelum pole balae. Sedekah kan menolak bala to. Jadi bettuanganna iya ko pabbicara lempu iyaro, abbere memenni sebelum nakenna ko bala. As-sadaqatu tadfa'ul bala. Iya ki pabbicara ogi abberengngi, assidekka ko sebelum nakenna ko bala. Apa iya ko de muabberengngi tu napoleiko. Magi nasileppo tota, dallena bengkele melo nala, pa lalu cilengangnge de taliseri. Makkiro, malo lisu lo dottore paressa uttuna makkeda siaga je, siaga kolesterolna makanja'mo, gulana makanja, tapi de memang matinro matanna. Lasa tau keddi itu. Itu, tapi de tu nako mana? Itu istilahnya. Ulama kita kan memberikan penjelasan sederhana. Itu ampai mengaki nasaba magai natolak, makkeda bahkan makkeda Nabitta, iya ko massamangi abalae sibawa passidakkae, de nengka nala yolo passidakkae, tette tuli la yolo passidakkae. Jaji ko massamangi to someki nakenna balana massidakkaki, tette i salamaki itu. Apa iya tu yasengnge bala tette lettu ko turun ko langit-langit dunia. Iyanatu ampe engka tau katulu-tulu kecelakaan, katulu-tulu naleppo oto. Sebenarnya itu sudah ditakdirkan oleh Allah. Tidak bisa dicabut, harus sampai. Cuma sampainya dalam bentuk mimpi sehingga tidak menyakitkan secara fisik. Iyanatu nengka paddoangenna gurutta makkeda, "Ketika takdirmu tidak bisa engkau cabut di sisiku, maka sampaikan kepadaku dalam bentuk yang halus." Itu doa. Makkeda, "Iya ko anu pura mupattentu, Puang, de'na nacocok talegga, Puang, palettukengnga okko iya dalam bentuk yang halus." De'na menyakitkan. Engka tau, Pak, na standar mani motoro'na nappa buang. Engka to to iya natancap motoro'na iya maggalere. Begitu. Jadi, makitu sitongenna. Jadi, makanya dalam kehidupan ini, Pak, kita butuh doa. Iya ko makkedaki, "Paddissengenna te passalamai," tania. Iya kede paddissengeng passalamai te, Pak, de'na gaga tau nabuang oli loka. Apa nisseng maneng te makkeda kuipujja oli loka malengngo nabuangngi, tapi magi nabuang mopa tauwe. Padahal nisseng. Ilmu tidak menyelamatkan. Makkiro, makanya ulama dari dulu ketika paham sesuatu de, ko tissengi makkeda makko, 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 iya, ndak masalah itu. Karena kita tidak bisa terhindar dari situ ketika Allah yang tetapkan. Iyanatu ampe makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai, falyakhruj minal ardi, falyatlub rabban siwai." Iya ko engka tau de nasukkuruki pappedallekku, de nasabbara tarimai abalae, de naikhlas tarimai ketentuakku, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Suro iyatu tauwe massu ku saliwenna linoku. Sappako Puang musompai, aja nana iya musompa." Nacecca ladde tu tau Puang Allah Ta'ala, tau tuli maddarekewe. Kan kata makko tu, "Bosisi. Oh, serasi." Itu ndak boleh sebenarnya. Itu kan kata makko tu, iyanatu makkeda, "Man lam yashkur ala na'mai, wa lam yasbir ala balai, wa lam yarda ala qadai." Iya ko napatentu Puang Allah Ta'ala makkeda makko tiaro, kamu tu hikmana. Engka mero deceng natarong. Begitu saja. Oh, ya, makanya ulama itu selalu mengambil hikmah di baliknya. Magai. Kega makanja nanre, tanre ko maliwaseng ini ko de. Ko maliwaseng. Kega malunra wae inu ko to madekka ne ko to de to madekka. Iya ko to madekka berarti kega syukuruki. Dakka ega atau de nanu to madekka. Kan begitu. Itu yang disyukuri ulama. Itu ampai, Pak, manyameng tu engka tu tau, Pak, biasa-biasa mi, peco lada mi nanreang sibawa tello iti, de, sipaturu pusa, engka to tau wette manu, de je na melo samanna lalo cakkomi. Makkiro, kenikmatan kan begitu, Pak. Aja takkeda tau makanja e bolana, maga makanja de, atinna mi tau nonroi. Engka tau bolana, Pak, de nrulle siruntu ko sunrulonna. Biasa runtu bola, Pak, lebbi 30 kamara'na. Iya, engka to tau, Pak, ci, iya mato kamara, iya mato nonroi matinro, iya mato nonroi manonton, iya mato nonroi manre. Oko mati itu, tapi masagena malappa pappeneddinna. Jadi, iya tiasengnge nikmat, de nako tu makkeda eganna waramparang, eganna oto, tidak. Ketika engkau tenang di dalamnya, berarti itu nikmat. Tapi ketika engkau tersiksa, berarti itu istidraj. Pabbere, tapi isessako. Aja makkeda patatingka di bolana manyameng. Mega tau pa patatingka bolana, balao mi loppa nasengi polisi lellungi. Iya. Begitu. Kan neraka memang itu. Ini penting saya sampaikan, maka yang dicari itu cuma ketenangan, Pak Bu. Iya itu aja, aja mau tanu lada mu makkeda maddareke maga mako-mako, tidak. Yang penting madeceng, manyameng pappeneddingnge. Itulah kehidupan yang sesungguhnya. Pak, mega tau, Pak, maddatu karung asi naduppa, barelle mi suro manre, Pak, nakenna penyakit gula. Iya. Ini penting. Kemudian saya lanjut, jadi alam dunia, kemudian alam kubur. Iya ko kibure, Pak, onrong mattajeng. Iya tu onrong mattajeng, iya tu sikanja'na, Pak, leppani dosana teh. Tapi buku catatan amal tidak tertutup. Buku rekening amal itu tidak tertutup. Tapi umuru'na lettu itu ampai ko mate te, makkedami tutup usia. Tidak tutup pahala. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, "Maupa ite ko masijai mate." Makkeda sahabat, "Ade itu kapa ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Macilakai tau ko maka kamaralino pampunoi." Nasai de, manyameng mi kapa pammalampe umuru'na, makkeda Nabitta de, "Makka sama-sama ko mate na dega millau doangekko." Teni gare. Jaji namo makkokko ko to mate na dega millau doangengngi, macilaka toi. Aja takkeda kamarallino pa namo makkokko e. Iyana dega ana'ta millau doangengngi, idi na to bangkaro ladde. Iyana rompai, Pak. Iya idi manrasa memangngi, Pak, nale deceng tapaui. Makkeda, "Pak, mega tu tau manang masekke." Mega. Apa engka parisina tu tau manangnge maja ladde. Naseng aga na tu ko iya, de to gaga anakku, iya tona de gaga waramparakku. Kan engka parisina makkotu. Naseng ko de gaga anakku waramparakku tona pasipulung. Ini yang jadi masalah. Mestinya de na salah sitongenna, tapi masalah narekko salah pahangi tauwe. Iya tu iya ampai, Pak, Bu, makkeda he. Usahakangngi narekko idi tau manangnge, sappaki anak sikola makkapala korangnge atau anak yatim, naidi mongkosoki massikola. Tellumi atu pakkapala korang, tongkosoki maga mani adena jelloki matu ko seri monri. Makkeda iya biasa mongkosoki ka wettukku massikola. Nengka syafaat nabbere pakkapala korang. Yang penting makanja'mui akidana. Jadi ko makkapala korangngi na masalah to akidana, ya masalah itu. Apa iya tu ISIS, Pak, napala korang 30 geso, ratusan hadis bahkan ribuan dia hafal. Tapi jutaan ulama yang dibunuh. Bahkan Syekh Ramadan Al-Buti mattangangi maccarama ni bom. Siapa yang membunuh? Yang membunuh itu adalah kelompok ISIS. Selleng pakkapala korang, tapi akidahnya salah sehingga menghalalkan orang untuk dibunuh. Jadi aja takkeda ko pakkapala korang salama ni, belum tentu tuh kalau akidahnya masalah. Kan iya mega makkokkoe to, alena mi bana secocok. Tauwe salah maneng. Tapi de to gaga ko sulili, Ustaz, de. Oh, iya, alhamdulillah. Iya. Iya. Jadi perlu hati-hati memang, ya. Makanya itu ya, upodangngi kongka dari Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah, sahabat-sahabat dari NU biasa kasi tomatoa engka makkutana, makkeda, "Kegana je sikola wonroi patamai anakku, Ustaz, makapala?" Menurut poda makkeda, "Makamoji tu ega pesantren pakapala." Mega to tu pesantren magguru umum e makkotu. Tapi iya ko meloki iya sicoco'e pahatta, magampang. Aja mo takkutanangi makkeda maga tekkoe, tabawa bamui anakta koro jolo, nappa tapoda pembinana. Makkeda iya ko engka tau mate ko mangaji to mate moga nana ekkoe. Wedding ga iyala nana lo mangaji to mate, ko makkeda de nangaji to mate tekko berarti de tu nangajiangengi anakta ko mate. Ko itu massikola. Kan makkomi tu. Jadi itu saja kuncinya. Nah, maka gampang to. Iyo po miko sicocok mi pahatta makkeda de nangajiang te ko mate yo. Kono tu tapatama. Ka de nangajiang itu. Iyo po ko makkeda iya de melo ka sesa di ko ilo dong ngajiang ko mate. Tasappa ni harus sikola mangajiang nanae. Tomatoanna ko mate. Tatanai ni guruna pembinana makkeda mangaji to mate moga ko nanae ko makkeda de aja memang tapatama ko tu. Apa mancaji bali matu ko tu ko tamai. Na maka je tega sikola, engka guru sikolana gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle. Engka sikolana gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf ko Sidenreng. Engka sikolana gurutta ko As-Salmang, maka ega sikola pesantren Al-Urwatul Wusqa, maka ega. Dan dijamin dari dulu sampai sekarang. Aja makkeda masija mapala Korang tapi napasala maneng tauwe. Itu yang jadi masalah. Itu jadi mapparingerrang mai, namo sappingi mapattongetto. Kemudian, laleng kuburu, makkadaka onna dena tattutu buku rekening amalnya. Magapi natattutu, innama tuwaffauna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pilino napa tattutu. Magi natabbukka, Pak? Natajengngi pakkirinna wija-wijanna, termasuk sadakah, amal jari pura najama. Iya mana tu natajeng? Iya pura massumbang ko masigi e, nero masigi e, napake tero sumbanganna mabbangun masigi. Iya nonrite massempajang itu masigi, de napaja lari pahalana itu. Pak, iya tu tau mabbangungnge masigi, Pak, ijaming yakkibbuareng bola ko suruga. Jaji macilaka itu ko de sisa gaga sumbangan to ko masigi. De to nakada ciddi pa masigi pajaji. Namo limassa mi semme tello ko masigi napaddakke tauwe manessa. Iya ko de tulle limassa sisa tona ha. Iya ko de tulle sisa takkaduaiwi. Ento. Yang penting engka, Pak, eko semme manessa maddakke. Iya mi ko sumbangan langsung maderri to je rapa panitia na lihat te kota. Iya. Iya ko semme manessani maddakke, makkeda man bana masjidan fid dunya banallahu lahu baitan fil jannah. Na nigi-nigi tau bangun masigi okko lino bangungang istana ko sirumonrinna Puang Allah Taala. Makkeda pekko ni Pak Ustaz ko magale massumbang ko suruga de tassumbang, kega? Qul huwallahu tabaca ka 10 ko pura massempajang subuh. Nabitta makkeda, akan dibangunkan istana di dalam surga. Iyako iya mopa ro de tulle baca Qul Huwallahu wekka 10 ko pura, iya tajjenne mo ko bolata nappa lo massempajang parellu, allalengenna iyatu dijamin sama dengan pahala umrah dan juga dibangunkan istana di dalam surga. Iyako de mopa tulle iyaro makkeda de je to pabbere jama idi e, engka pa ciddi. Aga, iyako engka gaga masalah, ammekko bawanni aja tappangewang, supaya aja tasisala. Namo ko tujui, makkeda tuju ka je sitongenna, tapi iyako mewa ka sisala, ammekko bawanni. Iya tau make itu pa engka bolana ko suruga. Nappakalangi alena bettuanna de je na ciami masussa mpai de naewa. Engka to makkeda, "Apa-apa ko banniro. Ah, jabanna muani. Apa mancaji jamani ko ipatterrui." Makkono ina tau make itu pa engka bolana. Yopi di komani maderri salaki nasa to mewa-mewa mo ya. Itu jadi masalah. Apa manassani sala mewa mopi. Nasa taro daripada de sisa wewa. Ini yang jadi masalah. Tapi de to gaga komai to. Pangka metoje tu to magala mappangewang. Oh, engka mana balinna dah. Iya, utanre-tanre itu nengka makkunrai nengka wati asenna cappa'na makkuatu. Sukmawati, Rahmawati, Fatmawati, ya, aja lalo tappangewang. Aja lalo tappangewang. De tu lekalai. Nappa ningka mana balinna. Iya, kamaneng. Iya, iya. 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 Kemudian, okkona kiburu ya, makkedaka onrong mattajeng. Dena tattutu buku rekening amalnya. Jadi, iyako anak-anak macca, nasaba iyatu tau mate pada lo naka makkeda, tau melo lo Jakarta, engke ko Juppandang. Meloi matteru, depa nacocok, nasaba de nagenna amala'na. Meloi rewe lokko maiye, de tona nacocok. Iya nengka tau makkuatu makkeda engka ko bandarae makkokkoe mattajengnge, naitani bokonna de nagenna natillau Jakarta, meloi rewe de tona cocok, aga napigau tau makkero. Iyanatu paccalla kuburu kaminang masessa. Kaminang sessai tauwe, atasseleng-selengenna mitai amala'na de nagenna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ko makkatobbai tauwe nabacai pakkatobba, "Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu nakkedangi tu tau matewe. Iya kongka, tapi engka tau mate de nasalaiki buru'na, tennang. Makkeda magi ko de masessa nasa, engka lemmo anakku kiringengnga iya wettu-wettu. Iyanaro nak makkeda manrasa tu to manang. Jaji alaki anak idi to manangnge. Tapi namo tau mega anakna ko de gaga bacangi dokko mate. Pada-pada mui. Pada-pada mui. Jadi ampai de nangko sapaka iyatu dottoro'e makkeda dua anak cukup, ai. Iya ko dua mi anakna ciddi gimpe ciddi kiru de gaga ya dennuang. Iyo poko mega mui akkibua pale, tapi ko salai dua engka mopa tellu itajeng. Iya, tapi makkeda takkibua mega. Ah, aja tanu pake takkibua mui. Mega mui takkibua. Aja mota masela makkeda aga ipanreang aja na tau urusu iyaro. Kamu urusanna mo Puang Allah Ta'ala. De najaji teko de nipatentu dalle'na, idi lagi pak de na, napura napatentu dalle Puang Allah Ta'ala, namate memettoni ko cappuni. Cuma iyami tu lalenna dalle maega, engka laleng passidekka, engka laleng ibukka nasaba abbaineangeng, engka to laleng ibukka nasaba ana, engka to laleng dalle ibukka nasaba mabbaca Korang, engka to laleng dalle ibukka karena silaturahmi. Baru berpatu. Iyatu nengka sahaba pole Yaman, maddareke makkeda, "Engkana baineku siddi na ciddi anakku kasiddi na meganna dalleku," makkeda Nabitta, "Baineo." Nabitta, "Baineo," naseng, namo iya macipito, makkeda Nabitta, "Baineo." Disuruh mabbaine, mabbaine gennai dua bainena, ina toli makkomi, lewasi maddareke, naseng makkomi ja Rasulullah, naseng, Nabitta, "Baine po." Takkajenna'mi. Makkeda Nabitta, "Tidakkah engkau percaya apa yang saya sampaikan?" Dai mabbaine tongeng. Genna'ni tellu bainena, nappai madeceng. Jadi engka memang to tu pintu dalle lari lokko tu, tapi de suro mabbaine we. De, makkeda ma, iyanatu ampai makkeda aja tamasela kongka anakta de gaga jamanna, aja takkeda engka pa jamanna mi pabbaine de. Pabbaine nabukkarengngi Puang Allah Ta'ala pintu dalle'na. Aja tamasela makkeda, "Ih, mitau ka je seddi pabbaine na dije najama." Engka tu matu. Nasaba okkoro Bukkarang aja tamaselang. Mangaji tau membaca suratul Waqiah, papparoli dalle tu, iya tu. Makkeda aga bedana mabbalue siba baca Waqiah, pada-pada. Pada-pada bate nagatta dalle, Pak. Iyami ko to mabbalu, makkuragaki. Iya ko suratul Waqiah ibacami. Utanaiki gare, iya ko to mabbalu, niga jellokangi pangalli, nalokko idi mangalli, namake ga pabbalu, lenna sibawa idi. Niga pattuju atinna lokko ro nappa maringerrang makkeda meka pe melli Indomie na, eganna pabbalu Indomie na liweng. Itu Allah yang mengatur rezeki, makanya jangan tamasussa ko mappatarale bali baluta. Pak mega toje tu toko mega to malli nasai pake je pole memang i magguru ka pappanterior. Iko mi maraja bata-bata. Dallena mo iya tu. Ini penting. Inilah kadang-kadang nasaba ina tu nakkeda Imam Malik, iyaro dalle pura napattentu Puang Allah Taala, nappa engka topa malaika isuro bage, de na mungkin salah bage. Aja nu maselang makkeda iya nuku kapang nala to de na mungkin. Iya ko menre dalle mo ko bolana te tetta lari lakko iko. Iya aja tamaselang. Kalau rezeki, Pak, ndak usah permasalahkan. Cuma majami ko de to makkareso. Karesoki, loki maggalu, loki maddara, maka de je ga galu, de ga dara, Ustaz. Dara na tai tuma, maka de je ga malengi dara. Maka gampang, tatanangi bani barelle ya batai mapamula enre kalettu Penrang. Ilo paramisi moki tatanangi jago manis 300 mi atu lettu enre kalettu Penrang taduppani dua to. Yang penting kan kata jama. Maga na pabbalu apangnge, pau ko tu rawawoi he. Mappamula saddena Pertamina mabbalu apa lebbi 100 pabbalu apa na bata cika mappatarala manemmo. Itu majami ko dega yakkaresoi. Degaga nunri letengi dalle tu ampai Maryam wettunna najajiangeng Nabi Isa isuro rongko karoma. Karoma mate ma isuro rongkoi. Makkeda rongkoi, pekko carana na tau silalona mi mana. Madodo nyawana, tapi de narongkoi, lakkadami naggesokang, wi denna mattunrungeng karomae. Jaji tennia galakna nillau Puang Allah Taala, majami ko degaga karesomu. Makkiro, jaji, makkuragaki, pak tuli monro mi mappala, makko ame, tau kunru iya tu. Kecuali imang, mana patuju agamana Puang Allah Taala, napangaji ananae, engka tu padongenna khusus, lai bawa dalle. Itu Allahumma kfini bihalalika an haramika wa ghanini bifadlika amman siwaka. Napala moka apa pu imadi? Iya ko tenna iyaro tapake, padongenna ulakuttu. Subhana man halakani walam yansani minar rizki. Tibaca kapitu ko rewengi, kapitu ko subuh, katellu pallawangenna bangi sibekka mae. Mapeddi wetta bali bolata kongka nanre ko dena bawangi. Itu. Demi na cocok tapake matteru. Dena cocok pa, dena cappureng anre te ku iya tu napake. Makkopiha. Jadi, ya ko de tapalai sabaraki aja na niulang. Jadi ini, makanya ini wija-wijanna alena siaga anakna almarhumah, almarhum. Eppa, aroane siaga? Aroane maneng eppa. Oh iya, alhamdulillah. Upasengi tasiaraiwi tomatoatta. Istilahnya ziarah makam. Iya je tu sitongenna siarah kuburu, ko meloki maccuri tongengi haddese'na Nabitta, itu malam. Di malam Jumat. Iya. Dan itu jam, itu malam Jumat, jam-jam 11, jam 12. Sampai subuh itu. Ko Nabitta mita curi tongeng batena masyarakat kuburu, tapi ko de tulle tale Juma ele. Nasaba engka haddese rampei makkeda, iya ko wenni Juma itu iparewa ruhna tau mate bela ko kiburu'na tau mate sellengnge. Iya tu ampai Nabitta karena dia tembus pandangannya ke ruh, pandangan melihat para ruhnya orang-orang muslim, nissa teko icallai, nissa tau manyameng ko laleng kuburu, sehingga Rasulullah melihat. Dan kenapa dia datang di malam Jumat? Karena memang Allah kembalikan ruhnya orang-orang muslim. Iya tu ampai na Nabitta nattea ladda hatu ipasideppe kapere siba sellengnge lemma. Iya ko engka kapere engka selleng e pasalai, alengi jarak. Nasaba makkai Nabitta masessa itu kasi. Apa iya tu kapere esso wenni calla. Iya sellengnge de. Jadi dena masessa, dena sessa tapi masessai. Maga je idi ko mabbali bola ki na sipatumpu pangata ki na toli mallagai siba bainena, sirempa oring. Ma toli magalampung makkeda watu ga bali bola saddi paroja-roja. Makko mati tu tau matewe. Iyana tu nakkeda Nabitta aja mupasideppiki buru'na tau mate selleng siba kapere. Orang muslim dengan orang non-muslim, kasih jarak supaya dia tidak tersiksa. De' nakkeda sesse, makkedami tersiksa. Karena tuli terganggu selamanya. Makkitu. Jadi ini penting saya sampaikan. Makanya itu tepa engka tu rewe', iparewe' lao ko kiburu. Makanya ko meki engka pa ruhnya datang, pada saat kita datang, datang di malam Jumat. Nappa nia ko tollo massiara kuburu na wenni Juma na tollo cadidi, Pak, tattamba memang teppa e. Tattamba memang. Makanya makkeda Nabitta, "Iya ko malemmai teppamu, assiara kuburuko." Nasaba irasakan memang makkeda makko matu ko mate. Monro cadidi makko de gaga tau jampangi ka petta kapa oni agami makkomi tu. Pasti ta manna-manna sipaliki makkeda, "We, makko wija-wijakku, makkoni matu ko to mate." Ko lao cadiddiki tengnga benni ko kiburu. Iyami ko to marrombongeng masselfie pura malleppe te. Nakkeda foto-foto jolo. Nappa noki ko Facebook, mudah-mudahan kuburnya dilapangkan. Aga ilapangkan. Dega, maka kunru. Iya maka makkokko to. Mapposting. Ena pura ziarah makam dulu. Iyampe makkeda mega tau ria makkokko pada na jamai. Engka tau mate makkeda, "Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, telah meninggal ini." Makkeda mami Al-Fatihah. Stiker mani nakiri, de nabaca alhamdu. Iya, napasaba mani kiri romo stiker na Al-Fatihah, Al-Fatihah. Kirim, share. De nabacai, de napalane tu. Iya. Di Facebook to, di WA. Makkeda mate yanu naseng, "Innalillahi wa inna ilaihi," Al-Fatihah. De nabacai. Jaji namo matu appalatta stiker tomi. Ini yang penting. Makanya anak-anaknya saya sampaikan, ziarahi makamnya. Datangi kuburnya, kemudian kita bisa mendoakan. Ko puraki massempajang tabacangi Fatihah. Sibawa surah Al-Ikhlas. Iya ko meloki matinro, tabacangi Fatihah. Massumbangi, tapaseccurengi. Ko engka dita 10 sebbu, tania kabani 5 sebbu rupiah untuk almarhum, 5 sebbu rupiah untuk, ya, itu sudah sampai. Pak, itu ko sumbang atau mati, yang penting ini akan tidak mutlak harus nama. Panitia masigi itu butuh aseng. Apa mega tau maraja bata-bata, terutama itu de nasumbang. Iya. Tapi de itu nakko de. Kemudian yang terakhir, engka tu tau mate ipalaba yakkarobang. Narekko iyaro tau matewe biasa berwasiat wettunna tuo. Makanya upasengi iya idi engka hadere makkokkoe, iyako makkarobaki mate tapoda memenni anakta, tapahadere anakta, tapoda engka dena. Iyako pole mate-mateku baja sangadi muakkaroba nangka modi mumasagena karobanga. Empat ulama itu Syafi'i, Maliki, Hanafi, dan Ahmad bin Hambal itu sepakat bahwa kurbannya orang yang ada wasiat itu sampai. Walaupun dia sudah meninggal. Iyako degaga wasiatna, natoli makkaroba mo tau-tau, ada ulama mengatakan itu sudah termasuk wasiat. Engka to makkeda tania. Sehingga Imam Syafi'i mengatakan kalau tidak ada wasiatnya tidak sampai. Imam Malik mengatakan boleh tapi makruh. Abu Hanifah dan Ahmad bin Hambal mengatakan sampai, karena dia mengatakan itu kurban untuk orang meninggal niatnya sedekah. Napassidekka lao ko to matewe lettu. Sehingga ada ulama yang berpendapat begini, iya ko degaga wasiatna atau tuwe na mupatama senna, musuroi niakangi pahalana lao ko to matewe. Makkiro. Jadi dia berkurban tapi dia niatkan pahalanya untuk orang yang meninggal. Engka palabai, tapi ko Syafi'i mengatakan tidak, kalau tidak ada wasiat jangan. Ya, tapi ko makkarobai anak itu maccio lolongeng pahala ambo'e. Nasaba engka yaseng syafaat pahala. Bonus nalolongeng tomatoae pole ko wija-wijanna makkibua deceng. Itu ampe makkedaka yo ko mega anak makanja. Makkiro.